Iyaqhuba inkonzo yokutyalwa kwekumkani yamampondo ukumkani Zanuzuko Scawu eFlagstaff eMpuma Koloni. Inkokheli zomthonyama nezinye izithethi zimtibele zimncoma ngobuthandazwe ukumkani. Sithethe siphambili uMongameli Ramaphosa useqongeni sithetha nje. Kanti ke abantu baphefumle ngokutyalwa kwekumkani kwiqonga lethu leWhatsApp. Okokuqala xa uthetha ngekumkani awunothetha ngekumkani uthwele entloko azanuzuko. Into endinoyithetha nje mna ngosuku namhlanje ukubana usapho la kwaFaku sikunye nalo sukela kwathi wawa umuntu omkhulu sasikunye nabo sisekunye nabo ke namhlanje basebenze kakuhle wethu enkosi. Mayelana ngoxolo ikumkani isebenzile uGqatso lufezile kwananjalo kungayifamily yayo ngalala ngenxeba ilala ngelicala ophayo imkhulule ahambe umntwana egazi kungani umsebenzi wakhe ungenziwa ngokusulungekileyo mabekho singxaki nengxabangxaba. Sifikile kwandancama mayikhululeke ikumkani mayityalwe ngenzolo isizwe masixole sizwe semampondweni masimkhulule ayokuphumla uyenzile yakhe indima usebenzele ilizwe lakhe makathi nalo uzowuthatha ngene esikhundleni makazeke emzekweni. Nje oqala ungathanda ubhekisa phaa kwisizwe samampondo ndisithi mawethu asiyo lahleko nje yenu nedwa nje lena kodwa yesizwe soMzantsi Afrika wonke uphela okunye nje nokugqithisa wanga umphefumulo wekumkani angaphumla ngoxolo. Zanuzuko alale kakuhle umntana egazi alale kakuhle bantu bakuthi nxesikusapho lwakhe sikwisizwe sonke samampondo. Ibuhlungu leyo kushiywa ikumkani yethu iselula kangaka. Eyona ntlungu kodwa engamandla yantlukwana eshiyeka kwabo basebukhosini ezenesehlo sokuhamba kwekumkani kungafumaneka isisombululo babumbane bamanyane bakwazi ukukhokhela amampondo.